Noj qab nyob zoo txog rau peb cov niam cov txiv kwv tij neej tsa Hmoob, tsoom me tub qoob tub loo, tsoom mloog sawv daws txhua txhia leej. Zoo siab tos txais nej sawv daws los mloog rau peb ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob rau hnub no. Los sib ntsib nyob rau hnub no yog ncaj rau hnub vas cas hnub tim 28 lub 10 hli hauv xyoo 2024, thiab txwm rau hauv lub 11 hlis ntuj nqig 11 rau hnub no lawm. Tej niam tej txiv thiab kwv tij neej tsa Hmoob pom tau hais tias nyob rau ncua sij hawm no yog ncua sij hawm kawg kawg nyob rau hauv lub 10 hli no lawm thiab. Tshuav tsis pes tsawg hnub lub 10 hli yuav tas, lub 11 hli yuav tawm tuaj. Yog li ntawd lub ywj ceeb no peb tej niam tej txiv tub qoob tub loo sawv daws nyob rau txhua txhia cheeb tsam, tsis hais cov nyob rau yav qab teb, nyob rau nruab nrab teb thiab yav qaum teb, los pom tau tias nyob rau niaj hnub tam sim no sawv daws kuj tab tom mob siab ntso rau ntawm kev sau tej txhia laj txhia xwm tshwj xeeb yog cov nplej liaj nplej teb. Ntseeg hais tias sawv daws kuj yuav sib cog kub siab sau tej qoob tej loo kom tiav thiab tau mus raws li lub hom phiaj uas kaj tseg. Tab sis nyob rau ncua no kuj pom tau tias ntau tsav ntau yam kab mob kuj xeeb sawv, tshwj xeeb yog kab mob khaub thuas nyob rau ncua sij hawm huab cua muaj kev hloov pauv ib chim no no ib chim sov sov li no, yuav ua rau coob leej coob tus tau txais kab mob khaub thuas. Yog li ntawd peb yuav tau sib cog pom puag tus kheej kom zoo tiag tiag. Tos txais nej sawv daws los mloog rau peb ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob rau hnub no, muaj xov xwm tseem ceeb coj los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sawv daws sib cog los mloog xov xwm. Npaj txhij rau kev ua tswv cuab tsa rooj ncua lus pwm tsa hwm tsa pov hwm teb chaws ASEAN. Nyob rau hnub tim 25 lub 10 hli hauv xyoo 2024 no, hwm tsa pov hwm teb chaws tau teeb tsa rooj ncua lus hais txog rau kev npaj txhij txhawm rau kev ua tswv cuab ua thawj rau rooj ncua lus pwm tsa pov hwm teb chaws ASEAN zaum thib 18 thiab ASEAN Board zaum thib 11, uas yog tsa sawv nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, yog kev ua thawj los ntawm yawg Phum Ej Cas Xab Mom Cas Nyas Laj, lwm thawj pwm tsa, pwm tsa hauv hwm tsa pov hwm teb chaws pov hwm kev nyab xeeb, thiab muaj tus sawv cev nyob rau ntawm pab pawg tub cuab xwm uas muaj feem xyuam sawv daws kuj tuaj koom ua ke nyob rau zaum no. Nyob rau sij hawm li tau hais los no, yawg Phum Tis Xum Phom Mib Tab Phom, lwm thawj pawg loj Xes Nas Thib Kas Peeb Zeej, thawj tub ceev xwm laum neeg pov hwm teb chaws ASEAN ntawm peb teb chaws Laus tau muab kev tshaj xwm hais txog rau txiaj ntsig tiav ntawm rooj ncua lus tus tuam tswj txog rau tub peeb zeej qib siab, siab kawg nyob rau ntawm ASEAN zaum thib 21, nyob rau hnub tim 4 txog rau hnub tim 7 lub 9 hlis hauv xyoo 2024, nyob rau tuam ceeb Vias Cas. Txiaj ntsig tiav nyob rau ntawm rooj ncua lus tub ceev xwm laum neeg pov hwm teb chaws ASEAN Board uas yog tsa sawv nyob rau hnub tim 24 txog rau hnub tim 27 lub 9 hlis uas yog dhau los. Ua ke no kuj tseem tau muab kev tshaj xwm hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm kev npaj txhij rau ntawm kev ua tswv cuab ua thawj rau rooj ncua lus pwm tsa pov hwm teb chaws ASEAN zaum thib 18, ASEAN Board zaum thib 11, thiab nrog rau lwm lwm rooj ncua lus puag ncig uas yuav tsa sawv tab txij li thaum hnub tim 19 txog rau hnub tim 22 lub 11 hlis xyoo 2024 no. Tom qab ntawd lawm tsoom qhab nab kas mab kas nyob rau txhua txhia feem xyuam kuj sib cog tawm lus pom txog rau rooj ncua lus txhawm rau ua li cas hais ntsis ntsees txog rau kev npaj txhij rau hauv kev ua lub luag hauj lwm nyob rau tej ntsiab lus hauv rooj ncua lus. Ua ke rau sij hawm li tau hais los no, yawg Phum Ej Cas Xab Mom Cas Nyas Laj kuj tau muaj lus qhuas ntxhias txog rau txiaj ntsig tiav nyob rau ntawm rooj ncua lus puag ncig dhau los, thiab kuj tau muab kev coj qhia txog rau qhab nab saib xyuas ntawm kev ua lub luag hauj lwm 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 yam, nrog rau tsoom qhab nab uas tau txais kev teeb tsa thiab tau txais kev cob lub luag hauj lwm, hais txog rau kev npaj txhij thiab yuav sib cog ua mus raws li phiaj xwm ntawm kev ua lub luag hauj lwm, tshwj xeeb yog lub luag hauj lwm uas yuav los tom ntej, kom yuav tau sib cog npaj txhij txog rau tej tsheb tej cuab yeej siv chaw nyob chaw so, tej khoom siv nyob rau hauv kev ua lub luag hauj lwm ntawm rooj ncua lus pov hwm teb chaws ASEAN, nrog rau muab kev sib fim thiab tsim kev ruaj khov txog rau hauv kev ua lub luag hauj lwm txhua txhia yam kom tau txais txiaj ntsig raws li lub hom phiaj uas kab tseg. Lwm thawj teb chaws tos txais tuam si Viaj Nam txum nyob rau teb chaws Laus tus tshiab. Yawg Npus Thoo Ci Mab Nis, Kas Mab Kas Pus Kas Moos tus txum rau qhab nab li qhab thib kas peem txwm nrab phav, lwm tuam thawj teb chaws hauv peb teb chaws Laus tau tos txais yawg Vias Mees Tis tuam si Viaj Nam tus tshiab txum nyob rau hauv teb chaws Laus yuav sij hawm tuaj txais lub meej mom yog tuam siv txum rau hauv peb teb chaws Laus, uas yog Koom Txoos tos txais no tau tsa saw nyob rau hnub tim 25 lub 10 hli hauv xyoo 2024 nyob rau ntawm chav hais kam koom xwm thawj pwm tsav. Ua ke rau sij hawm no yawg Npus Nthoom Ci Mab Nis kuj tau phiaj yeeg lus qhuas ntxhias txog rau yawg Vias Mim Ncees uas tau txais kev ua lub luag hauj lwm tau los txais lub koob meej hwj chim los ua tuam siv Viaj Nam tus tshiab txum rau hauv peb teb chaws Laus, thiab tau phiaj yeeg kev ntseeg siab tso siab ntawm peev xwm nrab phav thiab lav los kuj yog li niam txiv zej tsoom ntawm teb chaws Viaj Nam txog rau kev tau txais lub meej mom hwj chim los mus ua tuam siv, thiab kuj yog txhawm rau nthuav txav txoj kev sib fim sib raug zoo yam loj hlob nthuav dav zuj zus lawm tom ntej, tshwj xeeb mas yog teb chaws Viaj Nam thiab teb chaws Laus los kuj yog li niam txiv zej tsoom Laus thiab niam txiv zej tsoom Viaj Nam los yog ob tseem pw Laus Viaj Nam txhawm rau kom muaj txoj kev sib hlub sib pab tshaj qhov qub, muaj kev sib ntseeg siab, tsim kev ruaj khov ua ke kom loj tshaj qhov qub mus lawm yav tom ntej, thiab nrog rau lwm lwm yam ntxiv. Tom qab ntawd lawm tuam siv Viaj Nam kuj tau phiaj yeeg lus ua tsaug txog rau tseem fwv Laus los kuj yog li niam txiv zej tsoom nyob rau hauv teb chaws Laus txhua txhia haiv neeg uas kuj tseem tau qhib kev txais tos yam so siab so. Ua ke no yawg kuj tau qhia txog rau lub hom phiaj ntawm kev tuaj ua lub luag hauj lwm uas yog tuaj ua tuam siv tus muaj voj huam txaus ntawm teb chaws Viaj Nam txum rau hauv teb chaws Laus. Yawg tau hais tias kuj yog txhawm rau yuav ntxiv txoj kev sib koom tes, kev sib hlub sib pab, kev thooj siab koom ntsws los ntawm ob phav ob lav los kuj yog li ob qhab nab des qas tib kas peev xwm nrab phav ntawm ob lub teb chaws txhawm rau tsim kom muaj txoj kev sib hlub sib pab yam tsis tseg ncua nyob rau txhua txhua ncua, txhua lub sij hawm, tsim txoj kev sib raug zoo kom ruaj khov tshaj qhov qub mus lawm yav tom ntej. Tshwj xeeb mas yog tsim kev ruaj khov txog rau hauv kev ua lub luag hauj lwm kev mus los sib cuag ntawm ob lub teb chaws kom su hnub ntau tuaj. Pwm tsav hauv hwm tsav txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntog ncig tos txais tuam siv Viaj Nam tus tshiab. Nyob rau hnub tim 25 lub 10 hli xyoo 2024 no phau Xuam Xa Vam Vij Nyaj Kej, pwm tsav hauv hwm tsav tshaj xov xwm txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntog ncig tau tos txais yawg Vias Mim Ntees, tuam siv tus muaj voj huam txaus nyob rau ntawm teb chaws Viaj Nam txum rau hauv peb teb chaws Laus, ncua sij hawm tuaj txais lub koob meej hwj chim ua tuam siv tus tshiab txum rau hauv peb teb chaws Laus. Ncua sij hawm li tau hais los no phau Xuam Xa Vam Vij Nyaj Kej kuj tau phiaj yeeg lus zoo siab ntaus nqi siab txog rau yawg tuam siv Viaj Nam uas tau tuaj ua tuam siv tus tshiab nyob rau hauv peb teb chaws Laus. No yog phiaj yeeg pom txog rau kev ntseeg siab tso siab los ntawm phav thiab lav niam txiv zej tsoom Viaj Nam. Kev yog ib txoj hauj lwm tseem ceeb txhawm rau nthuav txav txoj kev sib fim sib raug zoo ntawm ob lub teb chaws thiab kuj yog kev koom tes txhua fab ntawm ob phav ob lav ob lub teb chaws niam txiv zej tsoom Viaj Nam niam txiv zej tsoom Laus uas tau muaj txoj kev sib hlub sib pab nyob rau ncua sij hawm yav tas dhau los, los txog rau niaj hnub tam sim no thiab lub neej no lawm yav tom ntej, txhua yam kom tawg paj txi txiv zoo nkauj rhib los mus rau ob lub teb chaws. Ib qhov tshwj xeeb kuj yog kev koom tes los ntawm feem tshaj xov xwm thiab txuj ci kev cai dab qhuas kev ntog ncig ntawm ob lub teb chaws kom tsim muaj txoj kev sib hlub sib pab, kev sib ntseeg siab zoo tshaj qhov no mus lawm yav tom ntej thiab. Tag ntawd lawm yawg tuam siv Viaj Nam tus tshiab los kuj tau phiaj yeeg lus ua tsaug txog rau phau Xuam Xa Vam Vij Nyaj Kej uas kuj tseem tau qhib siab hlo txais tos yam so siab so, thiab kuj tseem tau hais txog rau txoj kev sib hlub sib pab, kev sib ntseeg siab ntawm ob lub teb chaws uas yeej keev muag los tau ntev niaj ntau xyoo los lawm. Yog li ntawd yawg kuj tseem yuav tuav ruaj txog rau txoj kev sib fim sib raug zoo kev thooj siab koom ntsws los ntawm ob lub teb chaws, txhawm rau ua li cas kom muaj txiaj ntsig zoo tshaj qhov qub los pub rau ob lub teb chaws, thiab kuj yuav tau siv laj lim tswv yim siv dag siv zog nkag rau hauv txoj kev thooj siab koom ntsws kev koom tes keeb kwm zoo ntawm ob lub teb chaws txhua yam kom tawg paj txi txiv mus tau raws li hom phiaj uas peb kav tseg. Me ntxhais, koj ua dab tsi cas tso dej cia mas? Kuv yuav ntxhua khaub ncaws na niam. Ntxhua khaub ncaws ua cas tsis tso rau hauv phiab hauv thoob mam ntxhua thiaj tsis nkim dej no me nyuam? Nws tsis yooj yim ne, qhib kiag tus kais no ntxhua thiaj li sai dua. Kuj yog, tab sis qhib dej ntau heev, yuav tau sib pab txuag thiaj li tsis nkim dej os. txhua ncov dej pab pas muaj txiaj ntsig txhawm rau xev thav kib hauv teb chaws yuav tau sib pab txuag. Tuam ceeb Vias Cas rhuav tshem cov tshuaj muaj yees nyob rau ncua sij hawm hnub vas xaj tiv thaiv txog rau tshuaj muaj yees. Pawg tub ceev xwm pov hwm kev nyab xeeb nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas koom nrog rau pawg loj tub ceev xwm nyob rau hauv hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb tau tsa koom txoom rhuav tshem cov tshuaj muaj yees txhawm rau hnub kev nqaum paj nqaum nruas hnub vas xaj tiv thaiv txog rau tshuaj muaj yees tig los puv yeej 23 xyoos, uas yog suav tab txij li thaum hnub tim 12 lub 10 hli hauv xyoo 2001 txog rau hnub tim 12 lub 10 hli hauv xyoo 2024. Kev yog kev phiaj yeeg pom txog rau kev ua lub luag hauj lwm txog rau kev nthuav txav vam lab heej xaj txhawm rau hais daws txog rau tej txheej xwm yeeb tshuaj. Koom txoom hais los no tsa sawv nyob rau hnub tim 26 lub 10 hli hauv xyoo 2024 nyob rau ntawm zos Num Xaj Ab hauv moos Xais Thas Nis, tuam ceeb Vias Cas, muaj yawg Ab Nub Phaj Tub Las Loos, thawj xab phas zej tsoom tuam ceeb Vias Cas, thiab muaj yawg Phum Tis Kham Keej, Puis Laj Mab Nis, lwm pwm tsav hauv hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb, tus coj qhia txog rau lub luag hauj lwm tshuaj xyuas thiab kev tua tswj txog rau txheej xwm yeeb tshuaj, mus ua ke nrog rau kam tsav coj nyob rau hauv peev txwm nrab hauv tuam ceeb Vias Cas. Muaj tus sawv cev nyob rau ntawm tuam si oo kas sib txig xam koos, oo kas teeb tsam mab ham xus thiab cov muaj feem xyuam sawv daws kuj tuaj koom ua ke nyob rau zaum no. Yawg Phum Cas Tab Vas, Npuas Phas Foom Mab Nis, thawj pawg tua tswj tub peeb zeej nyob rau tuam ceeb Vias Cas tau hais tias, hais txog rau txheej xwm yeeb tshuaj yog ib yam uas muaj kev puas tsuaj txog rau leej tib neeg lub neej txoj sia, thiab niaj hnub tam sim no pom tau hais tias nthuav dav deb nyob rau hauv qab ntuj los kuj yog li nyob rau hauv phaj phwb, tshwj xeeb mas yog nyob rau hauv peb teb chaws Laus los ib yam li tuam ceeb Vias Cas. Hais txog rau yeeb tshuaj kuj tau dhau ua ib yam uas tsim kev puas tsuaj yam loj heev txog rau leej tib neeg lub neej txoj sia, yog ib qho uas kev txhawj hlob txhawj yau los ntawm pham thiab tseem vwv. Yog li ntawd, txoj hauj lwm no yog ib txoj hauj lwm uas yuav tau sib cog muab kev tua tswj thiab hais daws txog rau txheej xwm yeeb tshuaj nyob rau hauv peb teb chaws Laus los kuj yog li tuam ceeb Vias Cas uas yog tau phiaj yeeg pom hais txog rau kam pov tswj hauv tuam ceeb Vias Cas koom nrog rau feem muaj feem xyuam thiab lub zog ntawm tub ceev xwm hauv tuam ceeb Vias Cas tau muab siab rau hauv kev ua lub luag hauj lwm mus raws li rau cheeb tsam ntawm kev ua lub luag hauj lwm los kuj yog li vam lab heej xaj hais txog rau kev hais daws yeeb tshuaj thiab hais ntsi ntsees txog rau hauj lwm tseem ceeb xwm kev khos xab nas raws rau tsev kawm ntawv los kuj yog li cov nyob rau yav hauv sab khos xab nas mus raws rau hoom caa hoom nas thiab npaum li xav uas yog muaj tag nrho yog 100 tawm zaus, muaj cov tuaj koom txog li ntawm 23,200 tawm leej, poj niam yog 11,700 tawm leej. Kuj muaj oo kas pov tswj zej zog thiab kuj tseem tau muab kev kawm paub qhia txog rau hauv kev ua lub luag hauj lwm. Ua ke ntawd, cov uas muab siab rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm tshwj xeeb yog txoov kav pov tswj zos los yog cov muaj feem xyuam kuj tau sib cog muab kev ntuas qhia txog rau tej me tub me nyuam leej tib neeg cov uas qaug thiab qaij mus rau ntawm phab kev yeeb kev tshuaj, uas yog ib co kuj yog thawj kev lag luam muaj tag nrho yog 460 tawm leej, poj niam yog 70 tawm leej, txhawm rau coj tuaj kho thiab thum tej yeeb tej tshuaj, txhawm rau lawv lub neej lawm yav pem suab ua li cas kom suav hnub zoo zuj zus tuaj thiab zam deb dav ntawm txoj kev nkag rau tej kev haus yeeb haus tshuaj. Ib xyoos dhau los hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm ntawm tub ceev xwm pov hwm kev nyab xeeb nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, tshwj xeeb yog hais txog rau hauj lwm kev tua tswj thiab hais daws txheej xwm yeeb tshuaj muaj tag nrho yog 967 rooj, ntes tau cov neeg ua txhaum yog 1,600 tawm leej, poj niam yog 187 leej, neeg txawv teb chaws yog 75 leej, poj niam yog ob leeg. Khuav tau tej tshuaj nees tshuaj vwm ntawd ntau heev, txhawm rau coj los rhuav tshem nyob rau zaum no, uas yog kuj raug tsev txiav txim plaub ntug kuj txiav txim yam tu nrho los lawm. Nyob rau no tau cov tshuaj nees tshuaj vwm yeeb dawb tej no los ntawm pawg tub ceev xwm tua tswj thiab tiv thaiv yeeb tshuaj. Feem tub ceev xwm tua tswj hais txog rau yeeb tshuaj tuam ceeb Vias Cas thiab pawg tua tswj tub ceev xwm nyob rau hauv nroog uas tuaj yeem khuav tau tshuaj vwm yog 2,515,000 231 ntsiav, npaum li 300 tawm kis lus kas las thiab 624 kas las uas yog tshuaj aib, muaj yog 322 pob nrog rau yim hnab me, npaum li 350.6 kis lus kas las. Tshuaj is los yog yam is tsib ntsiav npaum li 2.7 kas las, ketamine ib pob thiab ob hnab me npaum li 1.99 kis lus kas las. Tsom xam tag nrho yog 652 kis lus, npaum li 731.7 kas las. Tshaj no lawm kuj tseem muaj cov luam yeeb hluav taws xob los yog luam yeeb fais fab, muaj yog 202 kev, nrog rau tshuaj lwm lwm yam uas muaj kev txhaum nyob rau hauv kev cai liv choj coj los rhuav tshem nyob rau zaum no thiab. Phub theem laus mus koom rau rooj ncua lug kev txhim kho thiab kev koom tes txhua fab ntawm phab xib tib tib Suav ASEAN. Qhab nab phub theem laus mus koom rau rooj ncua lug kev txhim kho thiab kev koom tes fab xib tib tib Suav ASEAN 10+1. Rooj ncua lug hais los no tsa sawv nyob rau tsis ntev los no, uas yog nyob rau ntawm tuam ceeb Nam Nis teb chaws Suav, uas yog kev ua thawj los ntawm yawg Kas Yees, thawj xib tib tib heej xaj ntawm teb chaws Suav, thiab yawg Hu Fas, lwm thawj pov tswj nyob rau cheeb tsam kam pov tswj ntawm yus Kuam Xis Cuab, thiab muaj phauj Phom Xab Lis Xub Xab Vam, lwm pwm tsav hauv hwm tsav phiaj xwm thiab kev nqis peev. Thawj xum xib tib tib heej xaj laus muab tus sawv cev tuaj ntawm cov teb chaws xa mas xis ASEAN, chav xib tib tib ntawm teb chaws Suav. Ua ke ntawd kuj tseem muaj cov xiauj xas hais txog rau xib tib tib hauv tsev kawm mab ham vib nab nyas lais, nrog rau phab kev kawm ntaub ntawv hais txog rau xib tib tib ntawm teb chaws Suav kuj tau tuaj koom ua ke nyob rau zaum no thiab. Nyob rau rooj ncua lug zaum no kuj tau cev lus sib hloov kev paub hais txog rau kev txhim kho, kev khawm sau tej qhob mus xov xwm, kev siv nab vaj tab kas, cuab yeej tham xab maim nkag rau hauv kev ua lub luag hauj lwm khawm sau tej qhob mus thiab xab thib tib tham kas ntawm feem kev ua lub luag hauj lwm, siv nab vaj tab kas thiab lab npum tham xab maim nkag los mus rau kev tshuaj xyuas loj xws li kev tshuaj xyuas xab thib tib kab xib kas ntawm leej tib neeg, nkag rau hauv npoj ntws kev khawm sau tej qhob mus thiab kev siv tej qhob mus los rau ntawm kev ua lub luag hauj lwm siv technology tham xab maim kom haum rau hauv kev ua lub luag hauj lwm nyob rau mas tab tham xam kus, mus raws li kev hloov pauv tshiab nyob rau ntawm feem kev ua qoob ua loo, kev cog txhia laj txhia xwm kev npuas li kas, txhawm rau kom kev khawm sau xab thib tib ntawd nyob rau hauv txhua txhia ncua muaj kev yooj yim. Ua ke no kuj tseem yog ib txoj hauj lwm tseem ceeb uas yuav tau txhim kho tsoom tub coj xwm tub ua lub luag hauj lwm los yog txhim kho peb leej tib neeg kom muaj khun nab phaj thiab tau txais txoj kev paub kom ntau tshaj qhov qub. Ua ke ntawd kuj yog hais txog rau kev txhim kho txhawb tshoom txog rau cheeb tsam kev koom tes los ntawm kev ua lub luag hauj lwm nyob rau phaj phwb thiab txhua cheeb tsam kev ua lub luag hauj lwm txhawm rau kom muaj kev txhim kho yam ntev dhawv lawm yav tom ntej. Yog sij hawm koom rau rooj ncua lug zaum no phauj Phom Xab Lis Xub Xab Vam kuj tseem tau mus ncig xyuas thiab mus ntsib nrog rau qhab nab kam tsam coj nyob rau hauv tsev kawm xes thib kiv nyiaj txiaj Kuam Xis thiab xab thas npas xab thib tib Suav ASEAN txhawm rau muab kev sib hloov kev paub, muab kev sib nkag siab txog rau hauv kev txhim kho ntawm phab tub coj xwm nyob rau hauv xab thib tib txhawm rau tsim kev ruaj khov txog rau kev ua lub luag hauj lwm lub neej no yav pem suab nrog rau tsev kawm mab ham vib nab nyas lais xes thib kiv nyiaj txiaj Kuam Xis thiab nrog rau lwm lwm yam ntxiv thiab. Rooj ncua lug tub ceev xwm laus neeg digital ASEAN thiab xab phas dab xum thab lab khum mab nas khum. Rooj ncua lug tub ceev xwm laus neeg digital ASEAN thiab xab phas dab xum thab lab khum mab nas khum ASEAN zaum thib ob txuj rau xyoo 2024. Rooj ncua lug hais los tsa sawv nyob rau hnub tim 24 lub 10 hli xyoo 2024 nyob rau tuam ceeb Vias Cas, uas yog ua mus raws li kev ua lub luag hauj lwm thiab kev ua tswm cuab puag ncig ntawm peb teb chaws Laus, uas yog kev ua thawj los ntawm phauj Phas Vas Nas Dua Npub Pham, lwm thawj, thawj pawg oo kas dab xum thab lab khum, thawj tub ceev xwm laus neeg dab xum thab lab khum mab nas khum ASEAN, thiab muaj pawg le kham ASEAN, thawj xum pob peev ASEAN ICTC, nrog rau cov muaj feem xyuam kuj tuaj koom ua ke nyob rau zaum no. Hom phiaj nyob rau ntawm rooj ncug lug zaum no kuj yog txhawm rau muab kev sib sab laj txog rau lub luag hauj lwm tseem ceeb, kev npaj txog rau tej ntsiab lug nyob rau hauv rooj ncug lug pwm tsav digital ASEAN hauv xyoo 2025, uas yog nyob rau ntawm Lam Xab a nas cas Thaib, thiab phiaj xwm kev koom tes nrog rau tus koom rau kev sib sab laj thiab ntsiab lug tseem ceeb tshwj xeeb mas yog hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm ntawm kis cab kas txum rau xyoo 2024, uas yog peb teb chaws Los muaj yog ib kis cab kas. Phiaj xwm kev koom tes kis cab kas nyob rau hauv xyoo 2025 yog ib txoj hauj lwm mus ua ke nrog nraim rau kev nyab xeeb ntawm phab cyber thiab kev pab mws kev suav sau hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm mem npus nyob rau hauv xyoo 2025, muab kev sib sab laj txog rau haj ntawm kev tshaj xwm, ntawm zaj lus tshaj xwm thiab tej ntaub ntawv tseem ceeb hais txog rau kev xab nawm txais yuav nyob rau rooj ncug lug pwm tsav digital ASEAN nrog rau lwm lwm yam ntxiv. Dau tawj Lauj Zeb xob tub kis nyob zos Xim Xab Vaj, moos Cas Thab Npus Lis hauv tuam ceeb Vias Cas, tshab xo rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob hauv teb chaws thiab txawv teb chaws tau paub hais tias tau ob peb lub xyoo los no vim muaj muaj kab mob COVID 19, kuv thiaj tsis tau qhib txais kho neeg mob, tab sis los txog rau niaj hnub tam sim no kuv rov qab qhib txais kho neeg mob rau sawv daws li qub lawm. Cov kab mob uas kuv kheev kho zoo lawm muaj ntau yam xwm: kho tus neeg mob ncauj plab uas noj tsis tau mov, mob rau tej leeg taub hau raws tej hlab ntsha lossis xeeb pab xaj. Ob, yog kho cov kab mob sib kis los ntawm kev sib deev. Peb, kho cov neeg haus tshuaj muaj yees los yog thum yeeb rau cov haus tshuaj muaj yees xwm, haus yeeb pa, haus tshuaj nees thiab lwm lwm yam sab nraud ntxiv. Kuv lub chaw kho mob muaj chaw pw chaw nyob rau nej tuaj pw kho yam yooj yim, nrog rau muaj lus sab laj txog kev kho mob rau nej tib si. Yog xav paub ntxiv kom hu kiag rau tus xov tooj 020 9999 2419 lossis 020 499 2419 los yog 020 549 00 298. Tus xov tooj 020 549 00298. Tau txhua lub sij hawm. Sau npe tus tshab xo Dau Tawj Lauj Zeb xob tub kis nyob zos Xim Xab Vaj, moos Cas Thab Npus Lis hauv tuam ceeb Vias Cas. Kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, li peb mloog los no yog xov xwm. Thiab los txog no lub sij hawm ntawm peb ntu xov tooj cua nyob rau hnub no lub sij hawm tau tag mus lawm. Tus los nyeem xov xwm hnub no hais los tso tseg thiab ntsib nej li no xwb. Lwm lub sij hawm tshiab peb mam rov qab los sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo, sawv daws nyob zoo, sawv daws nyob zoo, sawv daws nyob zoo.